Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman katsiran. Amma ba'du, fa ya ayyuhal muslimun ittaqullaha usikum wa nafsi awwalan bi taqwallahi wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Ma'asyiral hadirin jamaah Jumat rahimakumullah. Melalui mimbar ini saya mengingatkan pada diri saya dan tidak lupa juga kepada para jemaah Jumat sekalian untuk kita senantiasa berusaha meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah dengan sebenar-benarnya. Setidaknya kita selalu berusaha melaksanakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan berusaha sekuat tenaga menjauhi apa yang telah dilarang olehnya. Karena dengan bekal takwa inilah kita akan memperoleh keselamatan dan kebahagiaan yang hakiki di dunia dan di akhirat. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Setidaknya ketika Allah menciptakan kita sebagai manusia, ada dua hal yang menjadi tugas pokok kita. Yang pertama, tugas kita terlahir di dunia ini adalah sebagai abid, yaitu sebagai hamba Allah, sebagai seorang makhluk yang mengabdi dan menyembah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hal ini ditegaskan di dalam firman-Nya surah Az-Zariyat ayat 56, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali agar mereka menyembah kepadaku, agar mereka beribadah kepadaku. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Terkait dengan tugas pokok kita yang pertama, yaitu mengabdi dan beribadah kepada Allah, maka sesungguhnya di luar aspek-aspek ibadah mahdhah yang kita lakukan selama itu diniatkan untuk ibadah dan itu bernilai positif serta tidak bertentangan dengan aturan-aturan Allah, maka insya Allah tidak lain dan tidak bukan termasuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Tugas sebagai abd mengantarkan ia sebagai seorang hamba, yaitu dia menjadi seorang yang baik, yang soleh secara individu. Tetapi yang perlu kita ingat berikutnya, tugas kita bukan hanya soleh secara individu, yaitu sebagai abid yang ibadahnya baik, tapi bagaimana kita juga mengemban tugas sebagai khalifah fil ardh. Tugas sebagai khalifah fil ardh ini tidak lain adalah tugasnya adalah memakmurkan bumi. Bagaimana ketika kita sudah baik, lalu mengajak orang lain juga agar orang lain menjadi baik, sehingga al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, memerintahkan sesuatu yang ma'ruf dan melarang yang munkar, ini juga harus kita lakukan dengan cara-cara yang baik. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Terkait dengan tugas yang kedua, maka ketika kita melakukan tugas sebagai abd dan kita menjadi pribadi yang soleh,
maka bagaimana untuk melakukan tugas yang kedua, kita menjadi pribadi yang muslih, yaitu memperbaiki, dimulai dari memperbaiki diri kita, keluarga kita, lingkungan kita, dan seterusnya dalam cakupan yang lebih besar. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Tidak ada seorang pun di dunia ini yang ketika ia sudah baik maka ia merasa cukup. Padahal sesungguhnya tugas kita adalah bagaimana mengajak orang lain menjadi baik. Dikisahkan dalam hadis yang diriwayatkan, hadis riwayat At-Tirmidzi dan juga Ahmad, sahabat Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, suatu ketika beliau ditugaskan oleh Rasulullah untuk menyampaikan dakwah Islam dan juga mengajarkan Al-Quran, ditugaskan ke daerah Yaman. Kemudian sahabat Mu'adz bin Jabal ini berpamitan kepada Rasulullah dan juga para sahabat-sahabat yang lain. Pada hari itu, di hari keberangkatan Mu'adz ibnu Jabal, terasa berat sekali bagi Mu'adz. Berat meninggalkan kampung halaman, berat meninggalkan keluarga, berat meninggalkan para sahabat-sahabat, terlebih lagi berat meninggalkan dan berpisah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Mu'adz meneteskan air mata. Lalu Rasulullah bertanya, "Mengapa engkau menangis ya Mu'adz?" Mu'adz menjawab, "Aku menangis, yang sungguh aku beratkan sesungguhnya adalah berpisah dengan engkau wahai ya Rasulullah." Kemudian Rasulullah berpesan kepada Mu'adz bin Jabal. Pesan tersebut dalam hadis disebutkan, "La tajza', innal jaza'a minasyaitan. Ya Mu'adz, ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ya Mu'adz, udhkurillaha azza wa jalla inda kulli hajarin wa syajarin wa madarin." Terjemah dari hadis ini adalah, la tajza', innal jaza'a minasyaitan. Jangan bersedih wahai Mu'adz, sesungguhnya kesedihan itu berasal dari syaitan. Ya Mu'adz, ittaqillaha haitsu ma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah dimanapun kamu berada dan dalam kondisi apapun. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Dan ikutilah keburukan itu dengan melakukan kebaikan. Tamhuha, kebaikan itu akan menghapus keburukan. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Pergaulilah manusia, bermuamalah dengan manusia dengan akhlak yang baik. Wahai Mu'adz, udhkurillaha azza wa jalla. Selalu berzikirlah, selalu ingatlah kepada Allah azza wa jalla inda kulli hajarin, baik di daerah yang bebatuan, wa syajarin, dan di daerah yang penuh pepohonan, wa madarin, dan juga di daerah perkotaan. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Yang dapat kita petik dari hadis ini adalah terkait dengan tugas kita selaku khalifah fil ardh. Maka 5 pesan Rasulullah terhadap Mu'adz ini sesungguhnya juga pesan untuk kita semua. Yang pertama, la tajza', innal jaza'a minasyaitan. Ketika kita melakukan apa yang telah diperintahkan oleh Allah untuk berdakwah, ini memang penuh risiko. Tetapi sesungguhnya pesan Rasulullah, la tajza', jangan bersedih. Karena biasanya dengan menanggung risiko itu ada hal-hal yang memang kita dalam berdakwah, selama itu sudah sesuai dengan garis dan tata aturan yang ada, maka kita lakukan dengan cara-cara yang baik. Tidak ada manusia yang sempurna, bahkan diri kita tidak mungkin bisa membuat orang lain puas semuanya. Karena ridhon nas ghayatun la tudrak. Kerelaan seluruh orang adalah sesuatu tujuan yang tidak mungkin dapat dicapai. Kemudian pesan yang kedua, ya Mu'adz, ittaqillaha haitsu ma kunta, yaitu pesan takwa. Karena sesungguhnya Allah berfirman, wa libasut taqwa dzalika khair. Pakaian takwa itulah pakaian yang lebih baik. Di dalam ayat yang lain disebutkan, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Sehingga kita diperintahkan untuk berbekal dengan bekal takwa. Kemudian pesan Rasulullah yang ketiga adalah wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Tidak ada seorang pun yang tidak pernah melakukan as-sayyi'ah, tetapi orang yang baik adalah
ketika ia belajar dari kesalahan, kemudian ia memperbaiki dan melakukan aneka macam kebajikan. Di dalam surat Hud dijelaskan, innal hasanat yudhibnas sayyi'at. Sesungguhnya kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh seseorang dapat menghilangkan keburukan-keburukan. Hal ini maknanya adalah ketika kita melakukan dosa, lalu kemudian kita banyak melakukan kebaikan-kebaikan, maka insya Allah rahmat dan ampunan Allah itu turun untuk mengampuni dosa-dosa yang kita lakukan. Kemudian pesan Rasulullah yang keempat, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Tidak mungkin seorang pun dari kita lepas dari interaksi antar sesama manusia. Maka yang paling penting adalah bagaimana kita berbuat baik kepada orang lain, terlepas apakah balasan orang lain itu seperti perbuatan baik kita atau tidak. Kita pasrahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pesan yang kelima, yang terakhir, uzkurillaha azza wa jalla. Mu'adz diperintahkan untuk selalu berzikir, selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Zikir bil lisan, zikir bil qalb. Karena zikir bil qalb itu biasanya diantarkan dengan terbiasa melakukan zikir bil lisan. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Mudah-mudahan dengan kita berusaha melaksanakan pesan Rasulullah ini, kita betul-betul dapat melakukan tugas-tugas kita sebagai abd dan sekaligus sebagai khalifah fil ardh ini dengan baik, dan di dalam selalu berada dalam bimbingan dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika kita dipanggil pada Allah kapanpun dan dimanapun, mudah-mudahan kita kembali dalam keadaan husnul khatimah. Amin amin ya mujibas sa'ilin. Wallahu subhanahu yaqul wa biqawlihi yahtadil muhtadun. Man 'amila shalihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha wa ma rabbuka bidhallamin lil 'abid. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu ta'ala jawwadun karimun barrun raufur rahim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن على منهجهم سار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وقال عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت
سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر يا أرحم الراحمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صلي فرض الجمعة ركعتين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا يوم نحشر المتقين إلى الرحمن ودا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد والصلاة والأرض والشهد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi